Malang nasib yang dialami anaknyo Rima benamo NS pas lagi balek dari sekolah, tibo-tibo dicadang oleh wong yang idak dikenal dengan gunoke pistol. Atas kejadian tersebut, mek korban datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Inilah detik-detik rekaman kamera pengawas warga yang tejingok jelas kalu sikok wong yang sedang duduk di pucuk motor gunoke jaket ojek online, tibo-tibo deketi budak sekolah yang sedang bejalan kaki, terus ngagangi nak ngembat HP punyo budak sekolah tersebut. Dari keterangan mek korban Rima di depan petugas piket SPKT Polrestabes Palembang jelaske, kalu anaknyo yang sedang balek sekolah dengan bejalan kaki, tibo-tibo diagangi oleh wong yang idak dikenal di Jalan Bungaran 2, Kecamatan Jakabaring, Palembang. Terus pelaku langsung nak ngembat HP anaknyo, dan kerno takut, anak korban langsung jerit minta tolong. Warga sekitar langsung keluar dengar ado jeritan terus ngejar pelaku. Dak cuma sampe situ, menurut keterangan mek korban, anaknyo nyeritoke, pelaku jugo sempat meluari pistol terus nembak ke arah bawah guno nakuti anak korban. Mumpung HP anak korban dak sempet diembat pelaku, kerno warga sudah berkerumun metu ngeruanke anak korban yang nak dijambret. Atas kejadian tersebut, mek korban laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi guno ngaduke apo yang sudah dialami anaknyo. Ujinyo tu ado wong bemotor make jaket Maxim, terus apo, pake helm, becelana pendek. Ini motor apo? Motor Mio. Nah, dio tu cak nanyo alamat dengan anak aku ni. Anak aku ni ngomong dak tau yo, dio bukan wong sano kan, dio dak tau. Amen dak edek kon dak tau, yo aku dak tau. Nah, tibo-tibo dio tu bejalan lurus, pas bejalan lurus tu langsung dibelokinyo, langsung diadangnyo anak aku ni. Serahke uji HP kau. Dak galak anak aku ni kan, sempat melawan itu nah. Dak galak anak aku ni. Datang dio langsung tibo-tibo ngeluar pistol uji anak aku ni, wong tu. Dipegangnyo anak aku ni kan, ngeluar pistol kan. Sini ke HP kau. Masih dak galak anak aku ni kan, tembakinyo pistol tu ke bawah. Soalnyo nah, oleh karena bunyi besak, bunyi pistol tu besak, bae jadi warga tu keluar. Anak aku mekek kan tu, maling, maling. Keluar, ado yang mungkin nunggu situ kan, ibu-ibu. Nah, jadi ibu-ibu tu keluar kan, ngapo-ngapo, jingoknyo anak aku ni mekek tu lagi melok mekek pulo ibu tu maling. Jadi keluar galo, nah, langsung keluar galo tu langsung pergi dio naik motor langsung lari. Mak ini laporan mek korban sudah diterimo oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjuti oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.